So le nto besithetha ngayo, i-discipline, is a lifestyle. It's ufuna uba njani wena, because you need to be kwabantu abalapha close. Ngokumzekelo, abantwana bakho, you need to be i-role model kwabantwana bakho. So xa bekubona, they need now bangajongi next door, bajonge wena. So le nto sithi i-discipline, it's a lifestyle. The city of Gqeberha brings you Kunjani Podcast where they conversate with the icons of Gqeberha about their life journeys, success stories, and childhood lives. With your hosts, Luvuyo. My name is Luvuyo Venfo. Miss P. Molweni, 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 and welcome to Kunjani Podcast. Igama lam nguPhiliso Mokotha and Nele. Kunjani Podcast. Conversate to educate. Good day and welcome to Kunjani Podcast. My name is Luvuyo Venfall. Uquququqhine buduku lamahlathi waha. Uzithonga zithathu kwedini. Namhlanje kwakunjani siphethe legend. Uzamuxolo Eddie Ngalo. Bhuti wami, welcome to Kunjani. Thank you, sir. Kunjani? Siyaphila se kunjani wena namhlanje? No, siphilile nathi akho nto. Yes. Yeah, hey foni ndakugqibela kudala. Kukhula. Ndakugqibela hey. Xa ndithetha ngawe ndiba emotional. Ingozi. Yabo, because ndandidlala nawe mfondini. Yabo, ndandidlala nawe and abantu abaninzi abayazi loo nto uba besipaselana ibhola thina. I remember uqala kwam ukubona etivini, I was so shocked. Because kaloku ndagqibela sikhaba ibhola and then emakhaya kwathiwa banophangela. Yeah. And then asabonana and then boom, Into zakhona. into zakhona. Yes. But yeah, we will talk about that. We'll talk about that. Apha ke sikubizela kuba ikhona into esitsalileyo kuwe. Your career nendlela oziphethe ngayo. Yele bantu babe kanti ulapha namhlanje because sibiza only abantu apha abanomtsalane. Ingozi. Nabangaba yi-inspiration kwabanye abantu, especially abantu abakhulayo nabo bafuna ukwenza ezo zinto abantu abazenzayo, whether kumculo, whether it's sport, yabo. But ke kuqala siye sithande ukumazi umuntu nzulu. Xa kunobuza uba uEddie Ngalo ngubani, ungathini? Kokuqala ndifuna ubulela eli thuba. Ndinike lona, it's a privilege ukuba lapha. It's a honor. Like usitsho uba nonti wonke wonke uza apha. So ndifuna ubulela ngaloo nto. Hawu, Eddie Ngalo uZamxolo umuntu opholile, just a simple guy. Umuntu ongakhonto ozoyiva kakhulu ngaye. Emnandi embi, so I'm just a simple guy trying to be a good citizen of this country. Oh man. Nothing much. Sweet and simple. Yeah, wayibeka njengonjalo, yaske yachaza wena i-explanation yakho. But ke, tell me, growing up, yeah, mna ndiyayazi. Yeah, but abantu would love to know that growing up, ekhayeni nikhule bangaphi, binjani impilo ukhula. Yeah, because abanye abantu kaloku bakwazi songu. Mna bengingalazi eli gama kaEddie, mna andizolibiza qha eli, yeah. No. Andizolibiza eli, but I want to know ukhule njani growing up, bekunjani, like some challenges, because we want to pick up ukuba unje nje nje mhlawumbi zikhona mhlawumbi izinto ezikwenza wayi le nto uyiye mhlawumbi okhule nazo, but if you can just share with us nje, mhlawumbi ungathini? Ukukhula like wonke umuntu kuba nzima. But ke ubunzima ukufundisa uba uqine. Ndizalelwe eZwide kuqala. eNdisini. So ifamily yethu yamuvela ngapha eMotherwell. So ndakhulela ngapha. Ndikhula ndihlala nomama, noosister bam ababini, but bakhula apha kum. Ndingowokugqibela phi. Undondo wena. So sikhula njalo. Akho nto. Angayizamanga abazali bethu basiphile, but bekho izi-challenges ezininzi. Njengawe buyazi, bukhula nathi, sihlala nathi, besikwazi ungabi na-boots, uyoyiboleka. So ezo zinto xa usowuzijonga ngoku uyazi-appreciate because ngokuboleka ii-boots or ngokuboleka something ikwenza loo nto ube ngulo mntu onguye, because uyakubonakalisa le nto kuthiwa ngesiXhosa umntana ukhuliswa yilali. So lezo zinto uzijonga uqonde uyazibulela. Silapha nje sidlulile kwizo zinto zimnandi nezimbi, kodwa ngokwam anokhala. Abazali bethu bazamile, anokhala. No, that's beautiful. That's beautiful. Now, ngaxa sebesikhula, there were so many things abantu bebenoya kuzo. Abanye bebedlala ikarate, abanye bebesenza into ezininzi, njengomntu edlala isoccer, udlala into ethile nento ethile. But yintoni leyo bandikutsalele icaca uba ngoku isoccer would stand out? Because abanye bebecula, abanye bebedlala ikarate, abanye bebethini, kodwa kuwe yintoni lekutsalele ukuqonda uba yeyi ndiyayilandela le into? Njengoba bendisitsho kukuba gqibele sidlala sonke, but wena ndabona ngoku sowuyithathelele kwenye inqanaba ngoku. Inditsalele ke ibhola ngoba esikhule izinto benobhuti bam, so zii-cousin but sithi ngobhuti because sikhule indlu eyi-one. So iqale apho uba nomdla webhola. Njena sikhula ke ibiyiyona nto endonwabisayo ibhola, and ngengomane sikhula sihambe siyobukela ii-team xa zifika apha eBoeta Erasmus. So laa nto ngobukela uyanqwenela ngobona abobhuti bethu abafana mhlawumbi abanye kuzubazi uNcasa. Ndiyambona uNcasa. uNcasa. Ndiyambona uNcasa. Abo Bet, Prophet. Abo olento, abo Cosmo. So nawe uba nomdla, abo Brass. Ndiyambona. Uba nomdla uqonda if bayakwazi uyodlala phaa, nawe mhlawumbi unalo ithuba lodlala phaa if uyazimisela. So yinto ebindixolisa, and ke ngoku napha ekhaya xa usebholeni abazali bebevuya kakhulu, so nawe uyabona uba yintoni evuyisa abazali. Ngelinye ixesha asikwazi ubanika yonke into abasinqwenela yona, but uba khona le uyibonayo uba ixa nisebholeni uyayifumana la attention kakuhle. So ke ngoku ke ndathatha ithuba njalo uqonda mandiqobe mandijonge kule into because xa ndikuyo ekhaya boyonwaba. Yeah, that's beautiful, man. That's beautiful. Now, mhlawumbi ukhona omnye umntu naye out there naye owawukwesi stage wawukuso apha elokishini ezizama udlala ibhola eneliphupho, but akayazi, because to me at the time it looked really impossible to be there. Noba yiloo nto mhlawumbi zange ndiyilandelele, kodwa ke ndinaye nje umdla ukusibalisela uba yenzeke njani into yakho ube kanti uyongena ku-professional. No, like ngobe sesihlala apha eMotherwell, ngomane siyezwile khona ezinye iitshomi zam baye man khawuze sizodlala, sahamba siyodlala kwenye team kwakuthiwa i-college, but eyi-Westview Club, so kwathiwa i-college, bathi iza sizodlala. Iqale phaa ke ubona ubonakalisa uba kukhona into entle apha ebholeni because phaa sesihoyiwe, sinikwa yonke into phaa wathi. So siqale phaa, usuka kwam phaa xa ndina 15, sa bese ndipromotwa to Vodacom League. So ngelaa xesha uVodacom League was the best league apha Eastern Cape I because remember. bezingekho iiteam ezika-first division or PSL, so it was the league for us. So ndafumana ithuba loba mandipromote uyotsho phaa. Ndadlala phaa kwiKellis. Uphuma kwam apha iKellis bayithengisa kii-business people baseMonti, so ndaya kwi-P Tiger. Then kwi-P Tiger ndadlala phaa for 2 years. Phaya kwakukho coach bendithanda kuthiwa nguVictor, so kuthiwa nguBrasta, one of i-legends zaseNew Bright, so bendithanda Mshuti, uVictor Mshuti. So wandithatha pha wandifaka iRainbow, iteam yalapha ikhona ku-first division, MTN first division. Nguye ke ondinike ithuba uba mandodlala ku-first division. So it's a pro, uqala pha uba yi-professional, but ke kwabantu abangalandeli ibhola bacimba i-professional just i-PSL. So xa uyi-first division uyayi-pro, ufumana i-contract like ku-PSL. So iqale phaa ngoba asibonise uba if unokwazi unyamezela, if unokwazi uzimisela, ungakwazi uphila. And ke ngoku into yesport ikunika ii-option ezimbini. If isigila akuzi kakuhle, nantsi into, because if uyaqwalasela uba imisebenzi inqabile. So ke ngoku xa wenza izinto ezimbini or ezintathu, uba ne-option uba uzame ube ngumntu apha ebantwini. So iqale phaa ke si ukuba ndifike phaa phezulu. Xa ndifika ke ngoku i-Rainbow Stars, ndabonwa ngamaZulu, iZulu Royals ngelaa xesha. Sidlala, so bandithatha nabo bayondihlalisa eDurban ngo-2003 to 2005. So iwe ke ngoku i-Silver Stars. Yandibona khona eDurban. Ndasuka ke ngoku ndaya kwi-Silver Stars, ndabe ke ngoku ndiyavela ke ngoku kwi-professional, sort of a professional. I-TV. Ibone TV. Yes. Wow, apho nam ndakubona. Ndikubona kwi-Silver Stars now. Yeah, so Yeah, from uba usuke apha e-Eastern Cape ungumXhosa and then ngoku uyodibana ngoku nezinye iintlanga phaa, because uyawuqwalasela into yokokuba sasikade nesicimba mhlawumbi ubuhlanga, umntu omnyama nomntu omhlophe, kanti ubuhlanga buyenzeka apha kuthi kwezi lwimi zi-different sizithethayo. Ubona uba kuba ungumXhosa, Xhosa, unikwa namagama athile, lixhosa eli, ubizwe ngendlela uqonda nabo awuyithandi. Nabanye ke, nabanye nathi siyayenza loo nto, sentsho singamaXhosa. Sentsho, how was the treatment intoba ube kanti wena usuka ke ngo-Eastern Cape uyotsho kwelaa cala? I-treatment was anokuphosisa ndithi bimbi. Abantu bebhola banalo uthando xa bekubona uba uphethe ntoni, because xa ufika endaweni wamkelwa ngoba unantoni. Xa ndithetha, even nalapha ekuhlaleni, uzowamkelwa if uphethe ntoni. So if bayakubona uba phethe iskill, uyayazi isitori sakho, so bazokunika laa nto. But ubuhlanga naphi le nto ithetha bukhona. Qha ke ngoku nathi or mna mental ukuba ndifuna ubulala laa nto uba banalaa nto uba abaXhosa bakwazi udlala ibhola. Uyayazi so hayi, ndinala not uba mhlawumbi ndinala arrogance uba we can show uba thina songabantu bamanqindi qha, singabantu bebhola. So and ke ngoku nangokukhula ngomane sidlala ii-tournaments, so ke ngoku udibana namanye amajita. Ngoku xa senidibana, mhlawumbi was one or two umjita ebekubona ku-under 17, under 20 za-tournaments, so yabanjalo. But ubuhlanga buzohlala bukhona because wonke umuntu akafuni ubona ii-changes. Xa ufika omnye umuntu uyothuka, so ke ngoku uzokunika loo nto afuna ukunika yona. Xa sitsho akunika igxalaba elibandayo, so wena ufuna uyazi uba yintoni oyifunayo, because uzodlala ibhola and uzozama uphilisa ifemily yakho. Oh, that's good. That's good. Now, ngubani umuntu onothi wayeyimentor yakho? Mhlawumbi le question izawuba nzima because kwezi levels usuka kuzo, but umuntu you would like to thank ngecareer yakho nokuthi kube kanti imove etsho kuloo ndawo kuyo. There must be that guy. Whether isuka iqale up because besidlala thina. I remember xa sisiya ejimini, bengekho nto yoba kukho i-art ethile yojima. It's either sibheke ezitepsini okanye 11 v11 qha. So I'm sure there must be someone othe wadibana naye wakugrooma ukuthi because u-end up ngoku ndikubona udlala nasemva, because mna ndigqibele sidlala sobabini apha esuswini, yabo. So I just want to know, njengoba ndicacisa ndizama uvula nalapho kwingqondo yakho ukhumbule, because I'm sure baninzi abantu, kodwa there must be that one that stand out. Kuzoba nzima because uhamba udibana nabantu, and xa udibana nabantu uyafunda, but laa nto ndisitsho, ndidibene ukhula, mhlawumbi sikhuliswe ngikhushi oluthile, uyafunda izinto. But lo bhuti ndithithayo kuthiwa nguVictor, nguRingo, uShuti. Ndithe ndodibana naye, ngumntu ondibonisileyo ukuba ungayenza le nto, umuntu obekwazi uthetha nathi kule level uba sihlale siphunga ikofu, azame usigayida, azame usibonisa uba kuze uphile. Kule into ufuna ingena, ufuna uphile njani, unjani. So nguye umuntu othe noba ndifika ka-professional xa ndisithi ka-first division, wanika ibhutsi entsha from just nje wandithengela iCopa Mundial kuze ndiyithande iCopa Mundial. So ngumntu onothi udlalile irole, ngumntu obe honest and uba hey, if uzohamba so kuzokwenzeka so, if uzohamba so kuzokwenza so. So ngumntu onotsho if imeko bezivuma, bezinokwazi nathi sim-honorishe because usifundise izinto enami endihamba ndiziphethe ngoku apha endleleni. So ndingatsho nguye odlala irole oba ndikhule ndingakafuni ukukhula because ndidibene naye ndina-17. So kwakuvela komezosi-coacha, wanika i-captaincy uba you are captain. So kwiPeter ke ndicaptain abhuti abakhulu, obhuti abadala. So nguye nothi unike laa nto uba ndingayenza le nto. So ndiyamhlonipha ngaloo nto. But banintsi abantu onothi badlalile irole uba ndibe yile player ndiye ndaba yiyo. Banintsi so but yena usibonise different, mhlawumbi inzothi ukhuphe ebukhwenkweni to ebudodeni ngendlela ufuna sicinge ngayo. Ngathi ingqondo yakho, ingqondo yethu ziya-written because my next question, kamane ndikhule nawe apha. Uyabona ubufana nami, so reserved, angumntu uthethayo, and then yet you are a captain, a voice, a leader. How difficult it was for you? Captaincy or leader? Uqale ukuba ngucaptain ka-professional phaa kwi-Black Aces before iHighlands Park yamva. Leadership abantu bayibona ngendlela. So like ngisithi na 17 I was leading ku Vodacom. So from outside the pitch I don't like to talk much. It's not important to talk much because ngamanye amaxesha siyathetha into engekhoyo. But when it's come to the field, bendingulo mntu osoloko ethetha egroundini, umntu onika i-instructions. So abanye abantu bayabona, bayathanda uba nangu umntu onosilida because he's always there for us eground, umuntu onika i-direction, umuntu okhuthazayo. So nabanye ebendidlale nabo bazokuchazela loo nto, Peter out. So but ke ngoku into sometime le nto ithethayo uba umuntu off the field is reserved because yindlela endifuna ukuphila ngayo, just uzipholela, uthini. But xa ungena phaya ebaleni you change because ibhola impilo kum. So ke ngoku usuke uchange, ubringe what efunekayo ebaleni. So aso into yabanzima kum because I was always leading on the ground, I was always pushing the guys, try to make them abezi-stars. So babonile loo nto uba hey, this is your opportunity uba ungalida ngoku kule group because uyazama ulida. So into enjalo. Okay. Well, njengoba ke ndatsho earlier, I know you as a midfielder, but at one stage ke ndakubona ngokusemva. Napha leading from behind. So tell me, njengoba budlala pha emva, iqale nini into yoba ngokube kanti uyi-defender? Because I think most of your career budlala ku-defensive midfield. No, because udlala as i-defense just sawuthi kubhecha. Sometimes if abantshita ane-injury and xa sekujongwa mhlawumbi sisinamajita asemancinci, so ukhusha oyika urisk, acele mna uba kha azodlala apho noba just ile game uphinde uhamba. So iqale phaa man, just ndibhecha, but until babona uba hey man, Iposition yakho le. you can play here. So iqale phaa, ndamane ndidlala, ndimane ndibhecha, and then kafika ngokusikhowushwa nguClive. So wathi no, dlala, if kukho into sizomane sikuthatha sikubeka phaa because at least ngokubona kwethu you understand each position esizokucela kuyo udlale kuyo compare nabanye abantu. So iqale apho by understanding iposition ezi zifunwayo ngucoach uba nguwona okwazi udlala phaa at the moment, not uba asibathembi, just nje sifuna nje ubhecha for two Kuba sine-crisis ethi. So iqale phaa, ngoku ke ngoku yaba. Kwi-Black Aces ngoku sekufika ucoach Mushini, wathi this is a position I think unoyipusha for this season or two, because you can lead, you can direct, you can see bigger picture than us. Bona mos bangaphandle kwebala, so wa-encourage uba ndibe ke ngoku full time. So njengoba udlala nje, you've played so many games kule professional level, ngubani umuntu onothi, "Hey, this was a difficult opponent"? Baninzi, but there's this guy, maybe because he's my friend or because bendimthanda, there's this guy uPapi Zothwana. Oh, ndimbona. So sikhula kunye. He was those players is difficult to mark very because smart. He's akho predictable. So umuntu xa udlala nomuntu ongakho predictable, awuyazi noba uzoyibamba ibhola, awazi noba uzobaleka nebhola. So he was so smart, he was so clever, he was so intelligent. So I will say yi-player bufila that ufuna ube on your toes because akuyazi into azoyiphatha, but ama nezinye iplayer, they were very, very difficult, but you could understand uba xa udlala nabanye, into azoyenza yokuqala uzokwenza all the time xa kuzibhola uzokwenza le nto, so ungakwazi umzama umvala because uzokwenza what. So nguPapi, it was a different ball game because uzothi uzokwenza le, ayenze le, enze le, and the fortunate part wake wambukela. No, ndiyamazi. So nguye onotsho uba at least bekunika i-trouble, bekunika i-trouble. Now, my next question ukuba akekho umuntu bengenayo la dream yokudlala Bafana Bafana okanye udlala overseas, but ke sometimes amaphupho akahle asoloko eyenzeka. Ngaba kuwe mhlawumbi ibikhona loo nto okanye wena ubudlala nje for the sake of No, xa any footballer ufuna uzibona idlala kwi-national team, because xa udlala national team, it's where nawe uzibona khona uba ukwenye level. Kwenye level. Nawe xa une-national colours, nawe at least uzotsho uba uzamile, uzamile. But ke thina sifike ngexesha, andizothi sifike ixesha elirongo, but i-portion benidlala, they were Competition was so tight. Was so huge, and ke ngoku akunoblame abacoach. You abo coach nabo, they have to deliver. If abakubona khona wrong apho at that moment, but eyona ewe ayenzekanga, but I'm not regret indingadlalanga Bafana Bafana. I'm not regret No, because the kwakwi-period ndake ndabizwa sort of PSL 11. So I'm not regret. I'm No, not regret. No, but yeah, you've contributed a lot to South African football. Yeah, well. Before I let you go, Mr. Ngalo, ndiyabawela uyazi okokuba xana unothi kuthi usidefinele a good football player okanye a good athlete, ungathi what defines a good athlete? Ngokwami mna, always there are always three things. I always xa ndichazela namachi, if you want to be a great, great, great athlete, it's only discipline, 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 nothing much, because if you don't have those things, you're not gonna reach the highest, you're not gonna reach the greatest, because i-discipline Goes a long way. Gone a long way. So when we talk about discipline, we talk about wena ufuna before uphume uye kwindawo enabantu, you need to uzivase. That's discipline. Even noba uthi ucoach or utitshala ngexesha elithile efuna nibe phaa, you need to fika phaa on time. That's discipline. You need to uzichazela wena amajita ayahamba ayosela lamanzi, but wena you need uba, "Let me go and rest because ndiyawunida lo mzimba wam ngomso." That's discipline. There's nothing else. So because you training, you'll get ebalini, you get all the necessary things to make ibody yakho ibe top, but if you don't have discipline, chances of getting to the great heights are slim. And now uyabazi kukho amajita esikhula nabo ebedlala, the huge potential, but into ebebeleka discipline. Discipline. Discipline, discipline, because Or there's a lot of temptation around xa sikhula. So you need to uba ne-discipline, uyazi into oyifunayo, because unayo italent, uyiphiwe italent ungumdali, so wena you need to i-protect. How to protect that talent? Get discipline, discipline, discipline. Wow, that's beautiful. Now, before ke sikukhulule, ndawathanda la mazwi akho. Anasound ngathi iyaphinda phinda lamagama akho mathathu, but are very powerful, because sibone abantu abaninzi italente zabo okanye iicareer zabo zisiwa ngenxa yale le discipline ingekhoyo. Ubone uba banje bekunoba kanti kulunge idiscipline ngekude. Yo, so I hope nomuntu obukele pha uyibambile le nto uyithethayo, and ndithanda le nto uba uyayiphila, because beke ndancokola nawe kaloku before uba ube kanti uyazapha, and you mentioned ukuthi ubheke ejimini, and abanye abantu would think ukuthi xa usewaretirisha awusajimi, but I can see uba ukwi-good shape. Ya, kuzama. So le nto bezithetha ngayo, idiscipline, is a lifestyle. It's ufuna uba njani wena, because you need to be kwabantu abalapha close. Ngokumzekelo, abantwana bakho, you need to be i-role model kwabantwana bakho. So xa bekubona, they need now bangajonge next door, bajonge wena. So le nto sithi i-discipline, it's a lifestyle. Yeah, that's So beautiful. Into asithi unganwabi, uzokonwaba, but if you know uba this is ukonwaba kwami kuphelela apha, that's discipline, because xa usithi kuba bulonwaba umphela apha, ngelaa xesha lophela, ngeli xesha kuqala uba mnandi, but wena you know that hayi, mandihambe. So ufuna ube nayo laa discipline. What are you currently busy with? Ndiqonda uba uretirishile ngoku, but I would love to know uba ntoni obusy yiyo. No, khona sinayo iproject esiba nayo off season. Khona uLuthando osebenza naye. Le project isithatha amajita around Motherwell naseZwide, siwaqokelele, siwatrain for 4 weeks to 3 weeks, siyenze ii-tours. Nangoku ngoJune besiye eCape Town, i-10 day tour, sidlala ne-Ajax, sidlale ne-Cape Town All Stars, Cape Town City, just to give i-platform bona udlala against i-pros. So ngelinye liso bazosifumana i-contract, ngelinye liso just bazibone uba baphi, babone uba intoni emnandi uba phaa. So sizama ubaveza, yabo. So it's been happening for last 2 to 3 years, qho nge-off season sizama lo project. So if sinofumana some business chap othanda ibhola, and then because sifuna uyenza ibe into yamini mini, but yiyo into endibhizi ngayo ngale project ezifana nezo. So far akukabikho mntu uspotiweyo? No, kule last 3 years we five players esipotiwe, eziyi-two ngoku, eziyi-two zilapha kuChippa. Sifumene ezine ezi the first time siya iKapa, kwasayinwa three, mfana walapha ekamva uDenge, umfana walapha e9 uNdabula, nomnye umfana waselokishini kuthiwa nguShabalala. So nge-following year babathatha two, so oh, kwi-team yaseDurban. So nangoku sithetha nje sina three players, two iChippa, i-one ise-Cape Town, Cape Town All Stars. So iyazama. Wow, man. Iyazama. Hey, I just wish ukuthi kukho umuntu out there omameleyo to support this, because growing up we were always waiting for kuthiwa ii-trials zindawo, but nina xa nikwazi ukwenza into yokumila kunje, hayi, ndinethulela umnqwazi. No, inkosi. Ndinethulela umnqwazi kakhulu. Inkosi. So ngabantwana abancinci okanye any age? No, sifocuse ngoku because sifuna bafumane i-pro contract, so zi-senior team, mandithi u-19 unyuka. But if umntana ona-16 17, utalented, alright. Njengalo okwiChippa ngoku usayinwe i-Cape Town All Stars 3 years back ena-16, lo Ndenge. So if unayo bazokuthatha. Okay, kukho umuntu omameleyo phaa othi inika umdla le nto and ufuna uyazi uba Thixo umntanam naye is hot property, angabonwa, wenza njani? No. Ngoku umntanakhe angabe edlala kuloo ndawo adlala kuyo. Le nto siyenza nge-off season. Xa sithi off season, sithetha xa kuphela Xa kuvala isizini. ngo-April ubheka phaa until ngoJuly. So if uyakwazi, angazama udibana noLuthando, khona enye team ayicoachayo kuthiwa iMotherwell Academy. So uzomnika i-direction uba sizoqala nini, nantoni nantoni. So if unomdla, angaziphi ithuba azame ufumana iinamba zikaLuthando or izam, then sizame sibone kuba izophinda iqale nini ngoku xa kuvala isizini. Okay, no, perfect. Mphulaphuli, ungasicontacta nathi apha kunjani if nawe unomdla, siza kukwazi ukudibanisa no-Mr Ngalo. Mr Ngalo, asikwazi ukukhulula as a legend singakhange sive your best 11 or your dream team. Yo. Xa usithi best 11, uthela abantu. When I say best 11, I mean whether ku-generation wawudlala kuyo okanye ozange udlale kuyo, but ke obviously nawe funeka uzifake. What is your, xa sithi dream team, it means liphupho eli, yaqonda? So if unopika nje 11, obviously uzayifaka nawe kula 11, ungathi inganjani i-11 players yakho from ugoalkeeper uyotsho phaa? Uthetha I-starting 11. Apha eSouth Africa? Apha eSouth Africa. Yeah, kuyoba nzima, but sozama. Masityhale ba phaa epalini. Epalini ungafaka uKevin Marlin. He was one of the top keepers apha eBhayi. Apha eBhayi. And besazi istory sakhe. I-right back khona naye kuthiwa nguShane. Abazomazi abantu, qha wasweleka ngoku. So nguye, ndiyamthanda. So uShane wayedlala? Wayedlala nathi kwi-P Tiger. Wala bedlala i-right back, so uphelele ku-first division. So i-left back singafaka umfana othiwa nguNonyana. Usadlala nangoku. Ndambona uNonyana. Ndambona. He's one of the top left back ngidlale nazo. So ndingamfaka kwiteam yami. Kukhona nomnye umfana kuthiwa i-center back, uMoses Malibana, osesidlala naye kwiZoo Royals. He was one of the top defenders. Kubekho uLiswa Nduti. Ndambona. Yes. Ndambona uLiswa Nduti, yes. Yes. I enjoy udlala noLiswa Nduti. That's your back four. Yes, that's my back four. Right. Kahle kahle siphethe 442 apho okanye siphethe ntoni? Yeah, we can say 442 or 443. Yes. Right. Singafaka uLuntu Mazana. Was one of the Ndambona uLuntu was in New Brighton. Yes. Yeah, a left winger singafaka, I think, uNgoma. He's one Aubrey. Aubrey Ngoma. He's one of those players who did Educated left foot. Yes, he was top top top. Then pha phambili singafaka Ungazilibali foni. Pha phambili sifaka uPet ngoba be strike Patrick Mayo. Oh, Patrick Mayo. Okay. Yes, Number jersey number 21. Yes. So those are the front three. At the midfield ungafaka mna. Yes. Esingalo. Ithi yeah, ufake mna, ufake uTiko Okonko. Yes, Ndambona one Okonko. of the top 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 midfielders ngidlale nazo. So ecam kwakhe singafaka uSurprise naye. Surprise Moriri. Yes, it's one of the top midfielders, number 10 onokwenzela izinto. So I would say i-team engingalwa nayo le. Yes, those are the Hayi, hey, noba uzawuba ngucoach wena. Because you would expect abantu from Kaizer Chiefs from, hayi, team yakho, hayi, uzawuba ngucoach, I'm telling you. Yeah, liphupha. Sisasebenza kuloo nto. Alright, no. Sisasebenza kuloo nto. Siyabulela. Into ze-social media uyafumaneka? I'm not kakhulu because andisongumuntu wamehlo. Yes, umuntu wamehlo. Awufumaneki ko-Facebook nonto? No, zonke ku-Facebook andikho, kwi-Twitter andikho, zonke zanditsha. Le nto sithi andisongumuntu wamehlo, andifumaneki ezazinto. So ukulaa mntu we-SMS wena? SMS, Okanye uyondifowunela. WhatsApp, yeah, uyondifowunela. No man, but siyabulela kakhulu man uba uthathe ixesha lakho uzohlala kunye nathi. As much as uba ubuyinkuthazo kum, but inkuthazo yakho ngoku ispreadekile nakwabanye abantu. Mhlawumbi abanye abantu bebekubona bebengayani uba wawudlala isoka, but I'm sure xa besiva ngungawe baza kuhlonipha ngaphezu uba bebekuhlonipha. No, Yeah, siyabulela man kakhulu. UThixo kusikelele, kufezeke everything oyinqwenelayo ukubheka phambili nobomi, uhlale udiscipline uleli hlobo ulilo. Ufuna uthatha eli thuba ndibulela man onika eli thuba ndizothetha nani. Yeah man. Le nto niyenzayo into entle ngoba ngoba unyana bethu bafuna i-role models. So xa nisondeza sizama uthetha nabo kule platform, at least izosebenza noba isebenzanga kakhulu, but izozama usebenza. So ndifuna ukuthi good luck ngale nto eniyenzayo, into entle for i-community yethu efana ne-Motherwell ne-PE. So all the best, ndiyabulela ngelithuba. Siyabulela nathi kakhulu, phulaphula, bekumandi kakhulu, siyabulela. Ningalibali kodwa ukusilandela kwi-social media platforms, Facebook, Insta, sikhona naku-YouTube. Ningalibali ukusubscribe bethunana. Enkosi kakhulu ngesupport, asibabhabhayise. Enkosi, bye-bye. Yeah. Sure. Hey, I'm minding my business. Yeah, ndizityele imali yam, le mpilo ain't easy. Yeah, I'm minding my business, ndizabe ndisathini. Sure, benihamba noKenny sisobabini. Yeah, ndizabe ndisathini. Sure, yeah, two baddies came in the club.